Dam maw Zomi, ZNTV pan hong muak ing. Kei ka min Lia Lun Bawi hi. Tuni kong tangko ding thu pen Zomite khuapi Tedim khuapi ah ICU building khat le a kisam a sunga vanzat dingte neihzawh nading sum kaihkhopna tawh a kisai US gam sung pan ZNTV tungtawna sum hong kipia teng a nih veina update hi ding hi. Tuni ciang mimal, innkuan, biakna pawlpi le kipawlna tuamtuam a kigawmin 75 in mapang kong khinta in a sumin 12,216 kingah ta hi. Tuni ciang ma hong pangkhawm khin a kuamah peuh tungah ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. Sum ngahna update-te a banbanin hong simsuk ning. 52 US gam bulphuh Langzang khuami teng kipawlkhopna Langzang Innkuan USA kipawlna panin dollar 200. 53 Zogam Suanghoih khuami Kawlpi pan US gam Minnesota State Saint Cloud khuapi a teng Pa Nang Suan Khai, Khai Boihte innkuanin dollar 100. 54 Zogam Suanghoih khuami Kawlpi pan US gam Florida State Miami Beach khuapi a teng Tang Vung Thei Tuangin dollar 100. 55 Zogam Lailo khua pan US gam Georgia State Atlanta khuapi a teng Pa Pau Do Dalte innkuanin dollar 100. 56 Zogam Buanman khuami US gam North Carolina State Chapel Hill khuapi a teng Pa Mang Do Paute innkuanin dollar 300. 57 Zogam Tonzang khuami Tedim khuapi pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Nu En Lian Cingte innkuanin dollar 100. 58 US gam bulphuh Tuilang khuami teng kipawlkhopna Tuilang Innkuan USA kipawlna panin dollar 300. 59 Sagaing gam Kepi Dawta khua pan US gam Ohio State Columbus khuapi a teng Pa Lian Cin Khupte innkuanin dollar 100. 60 Zogam Saizang khuami Tedim khuapi a teng Nu Lian Do Cingte innkuanin US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a om a tapa Tang John Lian tungtawnin dollar 100. 61 Zogam Lamzang khua pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Cin Mun Mangte innkuanin dollar 50. 62 Zogam Muizawl khuami US gam Georgia State Atlanta khuapi a teng Pa Thang Cin Liante innkuanin dollar 100. 63 Zogam Tungzang khuami Tedim khuapi pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Hiro Mungte innkuanin dollar 100. 64 Zogam Tonzang khuapi pan US gam Illinois State Chicago khuapi a teng Pa Pa Cin le Nu Cia Niangte innkuanin dollar 100. 65 Zogam Cingpikawt khuami US gam Indiana State Indianapolis khuapi a teng Pa Lang Khan Khupte innkuanin dollar 100. 66 Zogam Tungzang khuami Kawlpi pan US gam Indiana State Indianapolis khuapi a teng Tang Zo Suan Mung in dollar 100. 67 Zogam Cingpikawt khuami US gam Iowa State Des Moines khuapi a teng Tang Vung Suan Mung in dollar 100. 68 US gam North Carolina State Charlotte khuapi bulphuh Zomi pawlpi lian mahmah khat ahi Shalom Zomi Baptist Church SZBC pawlpi pan dollar 1,300. 69 Sagaing gamke Sawbua khua pan US gam North Carolina State Durham Chapel Hill khuapi a teng Pa Khup Za Nang le Nu Do Sian Nuamte innkuanin dollar 100. 70 Zogam Anlang khuapiang Kawlpi pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Suan Cin Khup, Khup Sante innkuanin dollar 100. 71 Zogam Lailo khua pan US gam Oklahoma State Tulsa khuapi a teng Pa Lang Khan Nang, Lang Nangte innkuanin dollar 100. 72 Tulsa khuapi bulphuh Nahnuai khuami teng kipawlkhopna Nahnuai Innkuan Tulsa panin dollar 100. 73 US gam Suanghoih khuami teng kipawlkhopna Suanghoih National Organization SNO USA kipawlna panin dollar 250. 74 US gam Texas State Fort Worth khuapi bulphuh Zomi Baptist Church of Dallas Fort Worth pawlpi panin dollar 500. 75 Zogam Suanghoih khuami Kawlpi pan US gam Tennessee State Chattanooga khuapi a teng Nu Hau Ngaih Nuam, Nuam Lekte innkuanin dollar 150. Cih bangin lungkimhuai takin ma hong pangkhawm uh ahih manin ZNTV panin lungdamna lianpi kong ko uh hi. US gam sung Zomi a kuamah peuh thasanin ma pangkhawm ciat dingin ZNTV panin lametna le muanna takpi tawh kong zawn uh hi. Sum ngahnate a hun zui-in ZNTV panin update-na hong nei toto lai ding hi. Tuni ZNTV pan thu tangkona hizah hong nei hi ning. ZNTV hong etna hong ngaihsak den ka Zomipih khempeuh tungah lungdam mahmah ing. Kei ka min Lia Lun Bawi hi.